tabege mahatani debata turpuk nyari minggon ima na tersurat di Markus 10 memuka sian ayat 46 dastu 50 tajahama marsikat soring dungi dibongoti nasida ma huta Jeriko jadi dinaruar ibana sian Jeriko rapon sisianna dohot halak natorop adong mahudul di pinggol ni dalani sahalak panehenehe nama pitung si Bartimeus anak ni si Timeus. Lado mamicang ibana asasip niyan alailam digugudo majauhon ale anak ni si Daud asimaroham diau jadi hatok maibana hehe lau madapoton Yesus laus tading do anggo ulusna. Dungi didok Yesus ma tuibana lao maho di pangulu hapor siaumi doho jala memitor marnida ma matana laos dihutum ma Yesus di si dalanan nai ido sahatna mertua do akka na tumangihon hatani debata jala nau peopsa amin maredde hita. Tidak ko mahapursiaw tay songon na hinatindak ko ni dunganta sa hapursiaw di sadok portibion rap mahita mandok ahu porsia di debata jahuba ido ama pergugu na suatu dosan natumo palangit dohotano ahu porsia di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai imana tumur si Maria nagabe-gabe si tondi perbadia adorang suabubuhan ido natumon nubernit di pamumun silatus namate tarpajal do ibana di hau pinar silang natua tua turun di tanom namula mengulu di hari patuluhon namanait surgo laudu tu siamuni debata jahuba amanai pargugo na suatu dosani disime mana pamula so tanoon manguhumi halat na mangulu dot namate au porsea ditondi perbadia jala adong sada huria nabadia huria toh panala Kristen akan nabadia dohot dehasan dosa dohot dehatai namandok mulak mangulusu daing hak naung mate dohot dengan nasura suda amin.
Tabigema Kur Ama. Tabigema Titing Dihuriata. Shalom. Tikting Minggu 27 Oktober 2024. Naparjolo Gowarni Minggu. Gowarni Minggu Sadarion, Ima Minggu 22 Dung Trinitatis, dohot topik Minggu, Guru Nokni Debatado Saluhutna. Napaduahon Tikting Namarragam. Sada Padidion Nabadia. Sadarion Minggu 27 Oktober 2024 di Parmingguon pukul 10 sada wib di Patupado Padidion Nabadia tusahalak yanak konni huriata Ima Gita Garcia Saulina Simatupang. 2. Makatidakon haporsiaon khusus. Sadarion Minggu 27 Oktober 2024 di Parmingguon pukul 10 wib di Patupado ulaun makatidakon haporsiaon opat halak naung madohoti marguru makatidakon haporsiaon Ima Sada Nurhayati Sitorus.
2. Mongga Pelima Simajuntak. 3. Bernadetta Sri Wildawati. 4. Agustinus Deni Nurwansyah Silalahi. 3. Dakdanak Nasorang. Di basa-basahon tuhata dosa dakdanak bawa di keluarga ni Amang Efrain Hutajulu, Inang Desti Maisari Nainggolan, nah di hari Kamis 24 Oktober 2024, Wik 10 NRC 24 Sadapitu Toluwalu. Ipas donatorasna rap dohot dakdanaki. 4. Ruas Nataba. Mamuka sadarion Minggu 27 Oktober 2024, gabe ruas Huriata Ama Markus Situmorang, Ina Dewi Sartika Hasibuan, rap dohot tolu anak yanak konna, nasidaro sian HKBP Pakujaya, Resort Serpong, Distrik 20 Sada Banten. Nasida Maringanan di Jalan Melati 12, nomor 15B, RT Tolu RW 4, Wik Tolupulu NRJ 24 Sadapitu Pitu 2. 5. Ruas Napida. Mamuka sadarion Minggu 27 Oktober 2024, Nunga Pidda Huria, keluarga Amang Hino Arimbi Hutagalung, Inang Saria Simajuntak, Rapdohot Tolu Halak Yanakonna, Sian Wik Tolu Pulu 2, NRJ Sadapitu, Sadapitu. Pidda tu HKBP Muara Mulia, Resort Muara Mulia, Distrik 24 Tanah Jawa. Onom, Mamuka sadarion, dang ruas ni Huriat Tabe, Nyonya Simanulang, Siska Aprianti Boru Ambarita, Rabdohot Sahalak Yanakonna. Ala naung majalo pasu-pasu pabagason di Gereja Katolik di Ari Naung Salpu. 7. Ruas Namoding. Nunga Jumolo Marujung Ngolu. A. Amang Situa Victor Sorimonang Situmorang, umur 70 tahun, nah di hari Minggu 20 Oktober 2024, Sian Wik Tolu Pulu Sada, manadikon Sahalak Yanakonna. B. Inang Mesta Sitorus, umur 60 tahun, nah di hari Senin 20 Oktober 2024, Sian Wik Onom, manadikon Amang Jonang Nai Pos-Pos Hutauru. Debatama mangapuli sude keluarga nadi tinggalhon. Walu, panitia Natal Parhalado dohot keluarga. Pinabotohon ma tu sude panitia Natal Parhalado HKBP Tangerang Kota tahun 2024. Asamat dohoti rapot di hari Senin 20 Oktober 2024. Mamuka pukul 10 sia 30 WIB Maringanan di Sopo Saroha. Pinangidoma tuganup seksi lau paradehon rencana kerja dohot anggaran si pasahaton di rapot. Sia, sermon pangula Nagoktiki HKBP Distrik 20 Sada Banten. Di hari Senin 20 Oktober 2024, masuk pukul 10 WIB di Patupado sermon pangula Nagoktiki HKBP Distrik 20 Sada Banten, Maringanan di kantor HKBP Distrik 20 Sada Banten, Serang. 10. Persekutuan Naposobulung Distrik. Di hari Sabtu 10 sia Oktober 2024, Naung Salpu, borhat do utusan Naposobulung ni Huriata madohoti pertanyaan Persekutuan Naposobulung Distrik 20 Sada Banten, Maringanan di HKBP Serang Resort Serang. 10 Sada, Persekutuan Perempuan Distrik 20 Sada Banten. Di hari Selasa 20 sia Oktober 2024, di Patupado pertanyaan dohot perlombaan fashion show Persekutuan Perempuan Distrik 20 Sada Banten, Maringanan di HKBP Gading Serpong, Resort Serpong, masuk pukul 10 WIB, borhat do utusan perempuan ni Huriata madohoti ulauni, ni uluhon ni Inang Bibelfro bertauli hutauru. 12. Rapat MPS. Di hari Selasa 1 hari Rabu 20 sia 1 30 Oktober 2024, Maringanan di Gedung Raja Portas Lubat Tobing Piara Jatarutung, di Patupado rapot Majelis Pekerja Sinode HKBP. Obartusi borhat do Amang Situa Dr. Andus Dorlan Siahaan, utusan MPS Sian HKBP Distrik 20 Sada Banten, Lao Madohoti Rapoti.
tolu, piket bulanan. Piket bulanan di bulan November 2024, ima inang Bibel Pro bertauli hutauruk. 14, pelean tu pembangunan. Sadarion Minggu 27 Oktober 2024, pasahat pelean tu pembangunan dohita. Ima A, pelean sada A, sada B, dohot 2 adorak sojamita. B, pelean pembangunan di bagasan amplop di pasahat tujolo dung sipul jamita. 15, rapot di Tirket Huria. Tinalao patomutomuhon sakap program dohot anggaran tahun 2025, inangido matu ganup punguan kategorial, seksi, dohot dewan, asa patupahon rapot, paradehon sakap program kerja dohot anggaran tahun 2025. Jala di pasahat ma tu parhalado parar tahun, na lumabatna di hari Kamis, 7 November 2024. Saplonom, Kor Festival Tahun Oikumene Inklusif. Obbar tu hasil Festival Kor Antarwik, naung dipatupa di hari Sabtu 12 Oktober 2024 nasalpu, ganup peserta festival, naeng patubegehon Kor di parmingguon songon onma partodingna. Sadarion Minggu 27 Oktober 2024, parmingguon manogot pukul 8 WIB sian wik pitu. B, Minggu 3 November 2024, parmingguan manogot pukul 8 WIB sian wik saplonom, dohot parmingguan arian 10 sada WIB sian wik 12. Romawi tolu koinonia. Sada, rapot Dewan Koinonia BPH punguan dohot seksi. Sadarion Minggu 27 Oktober 2024, dipatupado rapot Dewan Koinonia BPH punguan dohot seksi lau paradehon rencana program dohot anggaran tu tahun 2025. Domutusi inangidoma tusude aka anggota Dewan Koinonia BPH seksi dohot BPH punguan asama dohoti rapoti mamuka pukul 10 sia 30 WIB maringanan di gedung sekolah minggu. 2. Natal seksi ama. Hobar tu pesta Natal seksi ama ni Huriata, panitia Natal mangido tu ganuk wik, asa pasahaton tolu halak ama sian ganuk wik, naso anggota punguan Kor ama Huria, punguan Kor ama Kantata Gloria, dohot anggota vokal grup, laho pajojorhon liturgi Natal. Tolu, parmingguon sikola minggu. Hobar tu kegiatan latihan Natal sikola minggu, mamuka Minggu 10 November 2024, parmingguon sikola minggu di Patupa 2 hali. Ima, pukul 8 WIB khusus tu kelas kecil, dohot pukul 10 sada WIB khusus tu kelas besar, asa hobar tu latihan Natal nasida. Sude manatoras ni ianak kota sikola minggu mangihuton perubahan jadwalon. Romawi 4, Marturia. Rapot Dewan Marturia. Di hari Minggu 3 November 2024 pukul 10 sia WIB maringanan di Sopo Saroha dipatupado rapot Dewan Marturia dohot seksi lau paradehon sakap program dohot anggaran tu tahun 2025. Domutusi pinangidoma tusude Dewan Marturia dohot seksi asaro madohoti rapoti. Romawi 5 ucapan selamat. Pangulan agok tiki parhalado dohot sude ruas ni Huria pasahaton. A, selamat ulang tahun hatutubu tu 27 halak ruas ni Huriata, dohot selamat ulang tahun pardongas saripeon tu 15 keluarga. Hatani tu hatta nama dok sai dilehon matuho sisubut ni roham jala di pasaut ma sakapmi. Kesalmen 20 ayat 5. B. Turuas ni Huria natongon di bagasan parsahiton, sai ditupahi tuhatama gogo dohot hahipason tunasida. Songoni matikting di mingguta sadarion, ya katikting naso jinahahon waeng, tajahama di buku acara digital, naung sahat tu grup WA Ganuk Wik, molo adong akan nahurang takas di panuratonon, dohot di pajahaon ni tiktingon, tapatakas ma tu parhalado di Wiktabe, manang tu sekretariat ni Huriata di tiki jam kerja.
Saya di pasu-pasu tuhatta ma pakkobasion ni huriata, jala di pasu-pasu ma nang parhalado dohot ruas, lau patupahon akka ulaun na denggan di huria, bain sangap di goar ni tuhatta. Horas. Tabigima kur na poso bulung.
Marendehita sian 827 laos tapasa pilihan sada A, sada B, do 2. Thank you.
Martangi yang mahita. Dameni di batana semurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti akka ati-ati doho pikiran mo nabi. Bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Kuriani Tuhata na hinaholongan horas madita saluhutna. Atani debata barita nauli di Parminggota di Arianon. Ima natar surat di buku Job. Di 242 amukasian ayat sada saha rodi ayat onom. Songono didok hatani Tuhata hujahaha mema dihita. Dunginin na si Job mamangalu si Jehovah. Nuaing piasa huboto. Tungguru dok mudo luhut na. Jaladak kasudda tan saka niroham. Nanggo sada. Isedoy bana na paholom tuptupan somar panibangon. Tongot tahe. Nungahuhatahon tutuna so huat tusi. Palonga ngadoakay. Salpu sian rohaku. Jala nasohuboto. Watangihon ma naingaw makatay. Adong donaing sukutonok kutuho. Asaho habotohon tuahu. Nunganyan di bege pinggolhon lingona taringo tuho. Alayang gonwaing. Nungadohot matakku mar nidaho. Dibaheni jo ramaaw. Jala husol soli dagiku. Hudul di bagasan orbuk. Dohot sirabun. Ola ni ima tahana. Kuriani Tuhata. Topikna di patomu tomu ima. Guru dokni debatado saluhutna. Tuhan sanggup melakukan segala sesuatu. Hita saluhutna. Autung berjuhi tanian majahai bibil tahun. Jala sada siap bukui. Ima buku Jopon. Buku Job ima salah satu sian buku nadi guari kitab-kitab kebijaksanaan. Nomor 8 malo burju majahai dungi dukot dijahai dihapor seai lam malo mahita mangatu singoluon. Yang adong bejol mana putus asa manang bohape borak ni paruk kilona. Kudang do nadapot tita, kumudang do pangomuat taruminggas majahai bukuon, salah satunya buku Job, dian ringgas majahai nadong ihempon nai di luar ni bibeli. Kay YouTube do aka cerita-cerita na asing. Asa lamamora hita dihata ni debata dalam mangatu singoluon. Ay pengalaman hidup di Papua, aktualisasi di praktik ni parangoluon nama baik kita gabe tarapul jala lambijak sana mangalaka di tonga-tonga ni ngolutta. Kurian itu hatta piga-piga nana yang pasahaton marhite turpuk barita naulion parjulu ima. Poido jolmai marsitaonon dangalani hajahaton na. Jadi hak kamang doti nang mula dong pergumulan muna paru kilom muna adong do memang sitaonon ni belani pangalaho. Adong do jolma namar sahit mana lana siapa so rakyat taratur mangan. Jadi haburjuhom mangula-ulaon na. Ujung nadung lamma tua sakit mahama rakyat taratur yan. Adong doi. Adong do jolma lana penjara alana manakko mana. Kita onon alani babay nanti. Alayadong do ternyata si taonon
HP berjudo mana? Mulut tajahai bibil tahun secara khusus buku job idok dijopi ima sahalak manusia na daulat yang saleh. Na burju umar Tuhan, komunikasi dok Tuhan na dengan anak kon na sudah teratur. Nang pigudang pasu-pasu di jalo, molo di zaman ni si Jopon, nga trilyoneron pada zamannya. Ala amang do inang mamang etongi, coba hamu maetongi hamu. Onom ribu pasangut to na, berarti 12.000 atak kamangin ang ate. Karena po suhu jude etongi jo. Dada utto nuaing tapay majo 50 juta te. Karena si maray. Jadi 50 juta hali 12.000. Lobu na penasai. Tapay major gani lobu nuaing manung hali 10 juta peta hoseda. Ipi apa murahui. Jadi miliarder dari mana? Udak kian artana sing do piak ka habing do biru-biru. Alai to totong di bagasan toruk ni roha. Marpestai do mana? Ala dia kalupa martangi yang mangido hasesani do satu debata ati mardo satahe anak koki do boruki. Itulah dia. Alai di Babua di Baritana Ulion di bagasan sakidok mata habis sudah rasib. Jadi nol. Dan ngadong be arta di hahe pasop pedang ngadong be. Ai tulang berbalut kulit namai mana. Molo tajahai buku job da bijaksana mahita. Mula dong akapir kumulata misalnya unga suksesian alai disada tiki bangkrut gak bisa bermaruhat tanah bui masa do HPI jala ternyata realitas masa kusi jopon mulu akana persea dirajumi doon dalam tanda kutip ayna juga matuhanon. Bodo tabereng na juga debata. Hapi mulut tajahai buku job adalah karena kepercayaan Tuhan kepada dia. Dari haporsiai Tuhan itu si job memang luar biasa. Sian na sobinoto na. Inaulo don waing adong pakkatayon ni debata. Taringo tuhita sian na sotaboto. Kadang sih buat sudi. Hidup dok, nah Tuhan sanggup melakukan segala sesuatu. Jaguru ide bata harus luhu na. Sian na sota poto. Nah berbeda pandangan teologis do, manang ya pemahaman parugamon ma. Kalau teologisan non teos do Tuhan. Pandangan parugamon simbolis tu Tuhan. Mulu simbolis madok, eban na berjuah lahi marminggu. Ringgas sali latihan kor. Anak gudang do pasu-pasu dah. Jabuna gudang, artana gudang, hipas-hipas, asu ipa puji-puji ho. Isipe boido. Oleh Tuhan tamat do, dang. Tangalani. Nol petahoi, anggo hakabebetang orang kota ipujion na doau. Kuido songoni kaina. Mulodang songoni berarti kita belum layak dipercaya. Percaya Tuhan. Hatat tarumat doa porsia di debata Jehovah. Atong molo songoni do, gubuat maju sudiar tanai. Kau tinggal ho gereja. Martangyang pijabu narang olobe. Buat dihoi. Roy mana muse? Ayat tong tu hasil pe puji-puji ho, olah nartana dope sehat-sehat dope mana? Liam maju izin, asa hujam apa matang nai? Jama, aleu nak posanai, unang, jama, berbalik,
Holak kulik-kuling namai mana. Ujaha majoloda dungun ni si Jopon. Satu kui tanah marhapor siya onon. Tapola songo si Jop dope, ale unang gabi ganggu apor siya onan non. Apalagi muda-mudi itu, hanya pemuda ganteng yang datang udah tinggalkan Yesus. Ola boruan na baga dope ro ngay tinggal ho Jesus. Ala dong kudangar tanah. Kadang Kristen pe mana ay tinggal ho bi Jesus. Ko si Job kang songoni, Job 10 siya ya 10 pitu idok songonon. Nung biasan jolmakku manganggo hosakku. Istrinya udah meninggalkan dia, udahlah Ayub. Burai mah debata, dungi mate maho. Sahabat-sahabatnya juga meninggalkan dia. Nangaka pahopuku manganggo mokkucu. Gariak kada danak natuit mangaliayau. Molo hodam hehe gabe mabbebeati nasida do pakau. Marbias-bias do mida au saluhut ale-ale hasudungan ni rohaku nasai laon. Sahabat karibku pun udah meninggalkan aku. Jala halak nahu holongi nung ngamar balik mangaluau. Tados tu holi-holiku nama hulikuliku do sibukku. Hola sisi ni surataku nama nasohona. Berarti orang di bagasanon nama sabui makilhil horowa. Itulah Ayub. Gabi dapat kita ma persiajaran. Molo tung marsitaono pehita. Dangala ni papaenata. Dangala ni hajahatotta. Nabui masa dui songon natu si Jobi. Ale persiajaran. Sian buku Job. Molo masa pe songoni tu hita soala di papenotta HP totong marsiho kita marhapor siaon. Itu bisa terjadi karena Tuhan sungguh percaya kepada kita. Dia layak dipercaya. Jala memang monang dosi Job. Holak kulik-kuling nai, holak kosanai na martana. Mulai sukun ayah na mana tinggalin na. Kolak kosanai namanya tinggal. Tapi dia tetap teguh beriman. Mempersiajaran na para julu. Napa dua on hurian itu hatta. Di Papua dodo di barita naulion. Jalaimat nagabetema. Guru dok ni debatado saluhutna. Tuhan sanggup melakukan segala sesuatu. Hurian itu hatta sakidok mata do sudena masai. Bah anggoni praktek ko di parnguluon baolo do hulalai tormate tol-tol. Ulo tajahai di bidu sari akamang lo taminang bidu dua bayupon. Uju hudul mana? Toroma barita. Tok si anak kapar mahana, marmahani amin akining. Ditorro api siya ben wagijang. Hei buat sudi kapahapanan mi hei sudi metutung. Tang lau do pinapa buah honi. Imada sa lagi marpesta amin kini makatahatai do borum do anakmu. Baik toro abis ya ben wagi jangan hei sudi anak do borumi. Hei semua. Alaya hamai do si Job. Jalai do pengakuan na guru dok ni debatado sa luhukna. Jahoba do na mangalihon. Jahoba muse na mabuat sa. Inuji maguar ni Jahoba. Allah yang memberi, Allah yang mengambil. Terpujilah Tuhan. Jalapak tanah realitana. Itu nama satu si Job.
Kurian itu hatta ya do terbigi au rupani. Ulan idak ko boto cian takas tu rupani naung di parukilhon. Alai naro aku toho dorai naung di parukilhon. Dia keruas nang perhalado. O siap perhalado ya hubigi. Alang itangarang kau tau nanti. Amang paditain na. Tuko gabi si tua una gudangan parukilok kudabain. Wah horwah. Tiga-tiga kusolakku. Tamdangol dono ay ngao, pasahito roin na. Berarti itong pabuahon, mulo gabi situ na burjo pe, do padita na burjo dang maddo soro paruk kilon. Gabi ruas na burjo pe ringga si mana margereja, kang maddo soro paruk kilon. Alai marhitei sude gabe di boto doh di hati dakon si job mah lau si mana nidok na iturpuk ton nuaing pe asa huboto. Nasa guru di debatado saluhutna. Jadi na nidok na di son na huboto dakkola di boto di son. Yuto hutok na. Alai di boto do secara pengakuan na. Secara kepasrahan na martuhan. Ay sudedo hitahon nuaing maboto na guru do ni debatado sa luhut na. Marhite pamangan petadok do guru ni debatado sa luhut na. Alay jojo do hitadang rela. Na sa guru ni debatado sa luhut na. Ang golomo ni rohatan yan naing do sa guru di hita. Naing manian guru dihita, di anak kota, akau sahata. Alai marhite pengalaman ni, tahak turuhana perbagasan, keterbukaan ni hatinya, dia berkata, sa guru di bata harus saluhu. Alai di dokosi, job songoni dukon mengalami perjalanan yang sangat panjang dok. Anggo dimulana tang terjaloi mana ni? Sudah nama saya sabotulna. Alai di perjalanan na ido ibana ma da guru de batado saluhu na nuaing hari ini. Jadi hurian itu hatta di pangidohon barita nauliodo iman percaya kita yang bertumbuh naik kelas ya hari tuari. Di samping kita selalu berusaha di tonga-tonga ningulut tahun berdoa dan meminta, di sana juga menyatu terselip kepasrahan tu Tuhan. Deido tang yang tay mulak kata pangido kasih pangidoon adong do disi tay saut malomoni roham di banu atongaon songon na di banu agicang sa guru di debatado saluhuna na mangihut hikmat atau kebijaksanaan na dapat tita siap barita na ulion ima awotodo molo say manarita hita tu debata barita hawotodwe dimulana kurang do panari tahun ni si Jopon tutuhan ujaha majolo di job bidu tolu puluh sada alana kesimpulan namana di bidu 42 on kesimpulan dalam perjalanan penderitaan yang sangat panjang ala yang gua kapakata yon nasida di bana ale-ale nama katai berganti-ganti baru makatai Tuhan ibana muse berganti-ganti makatai muse Tuhan dia juga ngomong idona buita jaha di Bibel tahun taringo tu job do Tuhan ujaha majolo job 31 35 rodi ayat 40
Au tadong manian sahala naolo pangalu-alu aku. Na idama datang akon sai na alusan ni nasun hinagogoi do au. Au diau nian surat pangaluan na sinura ni alokku. Tongot tahe pape honokku do itu abarakku jala tali-tali honokku do itu sohong bulang-bulang. Do udutna baru musia dong do di dulu bersade opak rodi onom ngono di do si oma panari tahun ni mana tung naso di ida de batau laning akadalaku jalan naso dibilangi ulaning sude lakkalakaku tongoni buru juau salakku kok gabe songoni baenon na tuau baenon ni tuhani ya 5 tung sura nang marpangaci pangalahok ku jalapatu manilu manahopi si paoto-oto ibanan yang madda singau di bagas timbangan na sitong asa di bataman ada habot torokku yak katurpuk adorang sobit 42 on heado idok si job Tuhani paholom tuktupan somar panibangun Tuhan itu menggelapkan berencana di dalam tempat gelap, rencana gelap, rencana jahat. So itibbangi si Job. Salahku. Bahasa songononaw. Alani ido hata ido na diulangi Tuhan. Ise mana ni dokmu. Paholom tuktupan somar panibangun. Mungkinkah dan maukah Tuhan seperti itu? Di bidu 35 no di hata itu ini. Alani do diulahi imana musengoni dukon hupa husor huatangi on ma au Tuhan neng makataya udo hoto imana dia ya opat. Nasahala doau. Naso huat tu si dona hudohi salepu si rohakku jala naso huboto Tuhan nama dok naso huboto doa audisi itulah kesimpulannya mulut tajahai perbincangan Tuhan dok si Ayubon itorgabe ido tutu itorni ngodo taringok tutuhani ai di sude suku-suku ni si Jopon beberapa kalimat ai ba ise mahoro aho ale jol mainna ale jol madebain dan salah satunya yang mau disapa di situ adalah Job ise mahoro aho ale Job ido kokosongan itu Tuhan ai tikki hutoppa portibioni dia ho kita sudah amang do inang itik Tuhan manoppa portibion idia hita kadang dong ang binotor be manang gabi tano do berai tano perjuli toppa ise dong aku mengukur lauti oma pinggirna sianot tu kiri sianot tu kanan ise dong aku mengukur Anggona ni dok nasa betul ladang dohot isikan. Ise mangukur todolan na satu toru nasa ima bagas na. Alani do kalau manarita itu di bata asmaun nagabi kesaksian takolan kesaksian ni di Job. Tongon tahe nungahu hatahon naso huat tusi salpu siar rohakku. Jala sohuboto. Jadi ala amang do inang muda-mudi itu meskipun mungkin pergumulan kita sekarang masih ada yang kita rindukan belum ke semua kesampaian tetaplah puji Tuhan totong tapangi do unang manarita itu Tuhan. Gak ada hak kita manarita itu Tuhan. Bila kosong ono sorongono hala ipasu-pasuho salahku dosakku terlalu jauh.
Alani hita semakin dewasa dalam beriman. Dipangidohod di baritana ulion. Di pardalanan ning ulutta adong magkesimpulan niyan na martuhanon. Ala ini unang gabi har-har. Tong do songoni na marminggui, burjubi marminggu amar. Minggu depan teng marminggu biau beh. Ayahaw ba sadong bidena. Arang burjubi au. Nelayani mulai yon. Taruh baru bering na burjudok na jugatin natong. Nah malas dok na ringges, sarong bidena. Ageria dalam pasu-pasu kalahi siya ni bonin. Mulo songoni, tang na holan tetap dalam kelas, dia nggak tinggal kelas. Alahi tahu suri kon naik kelas, makin hari makin dewasa dalam iman. Tadok ma di kesaksian tabi songon na dibuku di 220 ayat sadai. Dalam memang itu hatta. Totong tutu nading gaddo papai ni debatata. Matua sosol solado dedoi marhata. Semua rencana Tuhan bagi kita adalah yang terbaik. Yang adong rencana ni Tuhan na jahat atau yang tidak baik. Na mangihut na parpu di nanidok ni barita na ulion, opetong don semakin berhikmat dia. Adong nama saya karena dia selalu memperhadapkan dengan Tuhan. Dalam perbincangan dengan Tuhan itu dia bukan semakin turun imannya. Nang pe saya adong dialog rupani bahasa songono Tuhan, bahasa songono nali ala satu Tuhan di mana, dang medili, dang lari. Dia semakin cerdas beriman. Karena diperhadapkan berbincang-bincang dengan Tuhan, dia tidak pergi meninggalkannya. Gabi do imana ma na joloi hola pinggol hudo mabigi. Ubigi hatani di batas ngono ninna. Ubigi sianan songono do atani Tuhan. Anggon waing dangbi ngadida mataku. Sudah saya alami, sudah realitas dan fakta dalam kehidupanku. Jala hurian itu hatai do hapor seaon. Dak kolab barita na binabigi-bigi siya kalak. Hapor seaon adalah perjumpaan dengan Tuhan. Hasil dialogis bersama, dialog bersama dengan Tuhan. Itu hapor seaon. Alani dang terganggu juga manangisi be. Dang nama sa di jolona be na mengatur imana. Karena itu mungkin masih pertanyaan. Alay nga dong kesimpulan di ibana. Dang songonian non ujung ni dinggat do wenon ni Tuhan yonin na ibana to. Pas itu kok kosong ni, saya udah tahu, udah saya alami, udah saya kenal Tuhan saya. Bukan karena kata-katamu lagi. Dan kesaksian nihala betuau ngolukon kesaksian. Karena doku tu Tuhan pamerengokku di padunganion, nah itulah kesaksian, bukan lagi hanya kata-kata orang. Nga berjumpa mana, nunga mardialo hibana do Tuhan nei. Jalalani ma ido ibana ma atong mulayon sol-soli masudi pakkatayok kuna tuho Tuhani. Na sanksi iau selilingon. Nah, ketika saya bertanyakan kebijakanmu dalam hidupku, dorama. Kurian itu hatta ido baritana ulion. Alai molo manaringoti job. Saja haman nomu ka akhir nai. Bahwa dia menang, dia penuh sukacita. Di pudian hari Sudiartanai dikasih Tuhan 2 kali lipat semua. Nah habisi 2 kali lipat. Anak-anaknya dan putrinya dikembalikan. Tang pulay pabuayan manang nabuhado. Manang naido anak nai namulak musi manang nai naboru nai.
alay natakkas di bain, berarti horuan na lebih tong do na lebih bagus do horuan naroon parpurion. Alana gabi dokod do boruna man ubagak di partikiani. Tangarong nomuli akka borua siap borunai. Gabi bama guarna si emima lapatan na darapati. Kisya lapatan na hucus harum. Keren hapuk artinya sumber kecantikan. Yan na tubuh mana marsahid tukoni ada pemulihan Tuhan masih bertambah usia 140 tahun lagi. Jalai dokma satu kesimpulan yang luar biasa. Dungi mahab rohana dihangoluanon. Kita jalanilah hidup kita dengan sukacita. Sambil kita ingat tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Songsongonima di keluarga na hawolongi hami nama buan ya nakon tu padidion na badia. Songon nabi na ini si Jopi di ngoluna, dia tetap mendidik anaknya sebaik-baiknya takut akan Tuhan. Dalam semua perjalanan hidupnya, saya ditangi aku dua tik mardosa anak nai. Jala ditogu-togu dua anak nai asa yokku hondo sana mulu adong kahasalaan. Tidak pernah meninggalkan Tuhan dalam kehidupannya. Today mahita nang keluarga nama buahnya anak pun terdiri. Tetap bertumbuh dalam iman. Dalam mulu adong kasukut-sukut tadi ngoluta kita perhadapkanlah, tetaplah bertanya kepada Tuhan. Di mana mata sukun? Tang melarikan diri semakin menjauh negabena asing di sukun. Dan tatkala kita bertanya pada Tuhan, memperhadapkan semua pergumulan kita kepadanya, kita akan semakin bijaksana. Jawaban-jawaban terbaik akan kita dapatkan. Dan jawaban-jawaban yang sebenarnya dan yang merupakan kebenaran atas semua pergumulan kita peroleh. Molo Tuhan itu dongata berdialog dan bertanya jawab. Amin. Matang yang kita. Aliamang perdinggan bangsa upuju pasangap pami maguarmo. Pangatusion na maol jupak kami jolma. Moloro si taonon dohot hamatean. Jala molotung masa pei dakku boto hami parrona alai boto hami takas kana marhapor seaun tuho soalani hajahatot dok pabenan nami togom mudo hami asam marujung tunadu minggan dala takas boto hami marhite-hite hatam nadinggad do sakak mutuak kana porsea di guarmo. Aliamang pardenggan basa molo pesipata maol akasidalanan nami di ngulu nami on songonak kana persea may lubahok kohian sipata doit ikot taunon nami dohok dalanan nami alay di paingot hatama tuhamin way ngasaw nang manarita hami martuhan upasahat tami masay saut malumoni roham ay duminggad do sakakmo jalan apostol rohanami pamonangom mo dohami. Atongo Tuhan nami togu-togu mahami asa manahan saha rodi ujung. Ayak kana manahan saha rodi ujung. Tupanganak kana lubidu menggaddo di pardalanan ningoluna. Jala dapo tantupal sianasi dohot tolong ni roham. Marhiti hondengkan basam babua guru dok mudo saluhut narohami tumangyakon na holongi hami na di bagasan parsahiton. Imay na namin nyonya sinagar Romulia Siregar, na namin nyonya situa situmorang boru panggabian, na namin nyonya Manalu Mastir si Hombing, ama nami Poltak si Ringo-Ringo, ama nami Daniel si Dabutar, ama nami Mangahap Lehon si Hombing, ina nami Ruth Epayanti Panjaitan, anak ni Huriam Johannes Pascal Hasi Manjunta, Nanami Aroma Frida Girsang,
Anak koni huriam Gisel Belpania Boru Tapu Bulun, anak koni huriam Arjun Jonathan Manurung, amanami na posom situa Bone Ramunte, anak koni huriam Chandra Aditya Sitorus, adong naung pemulihan di Jabuna Sidabe, adong dohot na di rumah sakit do penuaing. Tuang songoni doha karuas ni huriam, na sohago arak kami ati adong dope di Jabu Marsahit, manang di rumah sakit, manang rawat jalan nuaing rap dohot tami di Parminggonon, manang idiabi binasida tahe, siape hom matang amo tuha maparguguyhon nasida, mangusehon wasom dalammu kamalum nasida. Pasu-pasu si panganon wak kaubat na pinangan nasida. Marhitei yupangan hamalumon. Manang hata si sadohi madok maho hidak malage mardalam maho. Tajupangan hamalumon surya kana porsia di kuaram. Sangsongoni dua dong akana marsak ruas ni huriam. Namarukil alani pabayananna dohot alani naik kodalananna di ngoluna. Tangalani hajahat dok pabayananna. Udena sida Tuhan upasatami matu adopam. Nai togu-togu mana sida. Asa mardalan nasida di bagasan haporsiaon. Totong mardalan di bagasan pos niroha. Dangi taluhon paruk kilonna. Alai haporsiaon nai. Pamonakon nasida di paruk kiloni. Dangga bilang madau siat Tuhan namana dikon parpunguan dok parsauran di tonga-tongani huria. Apalalu mo bima parsauran na tu Tuhan na. Alai gabima. Dipakai dalan pasol hoton, dalam setotong jauh-jauh, mangusade, marsigatung tuho di ngoluna, ay sude do pature ommo, tuharing ganon, amonak konomo do akan aporsei songon namasa nantu si jopi, tong dongani mahami Tuhan, di pardalanan di ngolunami, adok mauliate do hami, tuasini roham ala torop. Akaruas dok parhaladoni huriam namarulang tahun hatu tubuh di mingguon suang songoni dohot marulang tahun pardongan saripion mauliate madi denggasa dengan dibasam godang matutu akka uli basa do olong ni rohana tinupak komo judilas ni rohai ho mana hupuji hami jala tugu-tugu mahami mamilang-milang yari-yari ninggulu nami akan ajepeki ai na mardalat dohami di tonga-tongani portibion. Tajupangan rohana bisuk kami. Dalam molo dilihokwa katiki nauli di hami. Katau mahami mamaki pasangapong guarmo mamujiho di tonga-tongani ngolunamion. Gabe pasu-pasu tuakana humaliak kami. Aboro hak masudi Tuhan ruas dok parahladoni huriam. Hami sudi nabui marsar nang di bagasa las ni roha. Bagasa nulupolup. Dapotan hikmat kebijaksanaan patas maroha marhiti-hiti hatam ay gabi buhal nami madalani ngulu nami gabi maroha mauliate hami jalaho hupuji hami ala nidingkan ni sakap tinuji magwarmu marhiti Yesus Tuhan amin huriani tuhatta marid demehita huhut papungu pilihan tu pembangunan rumah kantor ni huriani tuhatta hakabibi Tangerang Kota.
Rian itu hatana hinaholongan tapi ring macarata di halaman 4. Masuk mahita tu acara padidion nabadia. Marede mahita sian nomor 140 itu ayat sada. Tiki marede jongjong manatoras. Martangi yang mahita. Alia manami na di banua gijang naroro hami tujolom mabuan danakon. Saya si maroham jaloma ibana gabi anak komo. Pasu-pasu jala para gugoi ma ibana mangyahi hangoluan sogot. Marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atau kamu dongan nama buat danak si di dionon. Tangi hok kamu mahatani Tuhan Yesus. Lau mahamu tu lihat portibion ni nama doa kasih sianna. Udai hamu masaluhut bangso. Jadi hamu mana sida tu bagasan kuarni di bata ama. Dohot anak doktor di porbadia. Ajari hamu mana sida mangarado di saluhut. Nahutonahoni tu hamu. Jalai ngot mah. Saina dong anak kuru hamu ganu bahari. Rasi rasaro ajal ni hasyanganon. Manangisi na porsia dohot nididi dapotan hangoluan. Alena sa porsia honauhum sugot. Tangi hok kamu ma dohot hatani debatana tarsurat di Evangelium ni si Markus. Adong maka nama buat dana tu Tuhan Yesus asa di jama. Alai dipicanga kasisian naima nama buani. Jadi dung di ida Tuhan Yesus si sugo marohana di dogma. Luas samu makada dan naki roh tuau, unang orai hamu nasida. Ai dia kasih songonido harajau ni debata. Natutudo na hudo kontu hamu. Manangi sepe, anggo sosongot dan naki bana majalo harajau ni debata. Dang bongo ti bana tu si. Dungi di haul makada dan naki. Dia pehom matangan na tu nasida, mamasu-masu nasida. Atau kamu natoras nidak danak, sididion di bagasan sadarion. Hati dakok kamu majolo, hapor siautai. Au porsia di debata Jehovah, atong alusihamu mahata nahusukut tonon na parjulo. Di pangido hamu nuaing di dion danakon tu bagasan ni nahina porsiamu na paduahon. Beha naulo do hamu mamudai anak komunaon. Asa di boto jala di huton nasida hatani debata na parpudi. Naulo do hamu marasuru nasida tu gereja. Do tu parguruan ni huria Kristen Batak Protestan. Sagabe ruas na mangulo nasida di Tuhan Yesus Kristus.
atong tapasahat may bana tu debata marhite-hite padidion na badiay. Ale Gita Garcia Saulina Simatupang. Hudi di maho tubagasan guarni di bata ama. Do tubagasan guarni anak Tuhan Yesus Kristus. Do tubagasan guarni to di porbadia. Amin. Didongani Tuhan di bata maho. Di habo bongot mon tuhara jauh ni di bata. Rodi saliling ni lelengna. Amin. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungaho pasatami dana kotuho. Jala di jakoko do ibana gabi anak komo. Marhiti-hiti padidion na badiay. Asa masuk tuhuriani halak Kristen ibana di tanoon. Jala gabi panian di hangoluan na saliling nililing na. Asimaroham doho dinatoras ni danakon. Say pargogoy jal ajari manasida manogunogu dadanakot tuho. Asarap na sida taruli diha ka artani harajaonmu. Amin jongjong mahita saluhut na marid dihita siya nomor 146 ayat 6. Sa mapiliat at tutuhat na martangi ang mahita. Ali di batama namin na di banwa gidyang hodo haroruan ni saluhut sila holehon na dinggado na sa ulibasan na mauliutos. Upasat tami masyan na nilihon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramotya sa huparhasya kami pilihanon. Pati bulon harajaw mo dito nga to nga ni huriam dohot di portibion. Uhay marohan nami marhite-hite tordim. Salam hutad dahami gudang ni sila holehon mi tuhami. Salam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyaman namin na di banwa gidyang sa pinarbadia maguarmo, sa Roma harajaon mo, sa isaot malo maniroham di banwa tungaon songon na di banwa gidyang, iyon matuhami sa darion hanguluan siya pari, sa sama dosa nami, songon panesa nami di dosa nidungan na mardo sa tuhami, unak kami to gihot to pangujunan, balua mahami siyan pangago. Salele
sadame jalo hamu mapasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disandakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaur honma damena tutodim. Huriani tuhata ladong yang nakot tanah tardidi tujolo om mahita masih salangan romana toras tujolo on dok tamang parageda dok partiting